Bueno, buen día para todas y todos. Mi nombre es Walter Azula. Voy a permitirme leer unos poemas que están en el último libro publicado en diciembre del 2022. Es una antología poética que se titula Perdimos el cielo y que reúne 30 años de trabajo en donde se recopilan materiales del primer libro, Viento Plateado, del segundo, Astillas de Luna, y de todo lo nuevo que no está publicado o está por ahí en ocasiones perdido en revistas. Yo tengo como profesión sociólogo, también soy filósofo y con una maestría en sociología de la educación. Bueno, a continuación, entonces, desamparo. Me deshago en un vacío mineral, en un lugar donde los excrementos forran los huesos, los rostros de la historia. Soy una partícula que extravió su ruta en una calle de máscaras vulgares, en un carnaval del despojo. Todo lo que toco huye de mí como las marcas que deja la luna en el fragor de un verso. En mis párpados queda impreso el asfalto, cinta negra que asfixia la garganta del guerrero, la respiración del mundo. La palabra que hoy me nombra huele a sangre seca, a barro mortal. La palabra que me nombra es un desconocido huésped a las puertas de mi desamparo. Somos un bosque de sables abatidos, una legión de ausencias infinitas, una canción que intenta despedida. Y volvemos de nuevo sobre las palabras, la más impura de las formas, al polvo que crece con la espera. Somos esa gota de miel al borde del abismo. El silencio ha desaparecido como el rocío al contacto con la luz, como los cuerpos al roce de sus nombres. Somos la oscura lucidez del desencanto, la dulce soledad de los fracasos. Somos siempre la proclive sensación de lo añorado. Poema roto. Llevamos entre el pecho y las primeras vértebras un poema quebrado, un poema como árbol que ha recibido el rayo en pleno rostro. Nos habita el olvido como un cáncer que va tachando con cínica lentitud los días del calendario, mientras el vacío es un puñal que se desplaza con voluntad propia. Biafra. Esto tiene un epígrafe, dice: ignorar es nuestra feroz residencia. Carlos David Contreras. Afuera, la ciudad respira como un animal enjaulado, cuerpo que se deshace con cada silencio. En las manos, el averiado mecanismo de un reloj, la espera de un cielo roto en el jardín de siempre. Todo tiembla bajo los ojos de la diosa. Adrenalina que trepa por las piernas del fugitivo. En la garganta asoma un poema de mierda, una baba sin peso
sin memoria bajo la piel. Hay quienes todavía creen en el fervor de los incendios, ritual de las banderas, ataúd que guarda las últimas promesas. Afuera, la ciudad respira y yo tan solo soy el revés de las palabras. Los trajes del poema. Parecemos el traje usado en un armario al que ya nadie visita. ¿Qué podemos decir cuando la historia es un acumulado de frases mal hechas? Cuando tus dudas son agujas clavadas en el cielo, no hay escapatoria. Cuando escribir es ahogarse con la carga a orillas de un puerto. Cuando multiplicar los adioses es invocar la compañía del miedo. La ciudad es tan solo una metáfora mutilada, un cajón de expedientes atrasados, mezcla de sangre y asfalto, vacío y más vacío. Aquí el verso agota su tinta, su caudal de olvidos, mientras la vida es un puñado de hojas secas, una sombra que no ocupa espacio, un paraíso con las puertas canceladas. No hay escapatoria. El poema es un territorio baldío, una causa perdida. Planeta. Nos ha estallado un planeta entre los dedos y nos encontró desordenando el templo de los dioses, caja negra donde el minotauro lame nuestras llagas. Escamoteamos la tierra y la palabra que la nombra. Desatamos la furia del sol, el misterio del mar. Nos ha vencido la vanidad, Ícaro que se deshace en su propio fuego, en su propio delirio. Arrastramos las cicatrices del tiempo por callejones estrechos donde la mierda de los días sabe a despedida, donde la vida es un telón agujereado por donde asoman las huellas del exilio. Nos ha estallado un planeta entre los versos. Sus esquirlas son piezas de un rompecabezas que tal vez no volveremos a juntar. Oración. Más allá de las sombras, un gemido. El universo entero en demolición. Más allá de tu rostro, de tu demacrada historia, un sol negro nos vigila. Unos brazos de mujer te sostienen, acogen la complejidad de tu vacío, el frenesí de tu palabra. Una oración se detiene al borde del abismo, a las puertas del cielo. Toda partida sucede en un ayer, en un espacio cuya arquitectura nos hiere, nos acusa. La culpa prepara su coartada y de sus ojos caen trozos de melancolía, pedazos de ciudad a orillas del hastío. Toda partida es un francotirador agazapado entre el verso y la vida, entre la sangre y este indecible naufragio.
un viejo reloj marca el final, la hora del olvido. Espejo, las estatuas también mueren de pie. Mago de Oz, todos llevamos dentro un espejo roto, un caleidoscopio siempre ajustado a nuestros más sórdidos deseos. De lejos, la ciudad parece un animal vencido, un fatigado vagabundo al que le pesan los trapos y los días, los agravios del mundo y la densidad del viento. Extrañas son las formas que asume el silencio, como la luz que se deshace en un lienzo de Van Gogh, como la perplejidad a la hora de la más amarga despedida. En esta árida tierra, detenida entre mis manos, escribo mi último verso, mi agónico epitafio. Escribo en esta ciudad, cada vez más lejos del misterio, cada vez más lejos de tu nombre. Imposible desaparecer. No necesito despedirme de tus húmedas palabras ni de las calles que juntos inventamos. No quiero gestos de adiós que arruinen tus furtivas lunas. Cada esquina inaugura una herida abierta, una geometría desafiando las ausencias. La palabra ocupa un espacio y también dibuja una soledad en la garganta. Ya no estás en el poema, así te empeñes en arrancar la página final. Sin despedida. Cosas y palabras se desangran por la misma herida. Octavio Paz. Creí que podía tocar con la yema de los dedos los bordes de la estrella, pálida sombra en el espejo. Creí que mis manos estarían muy cerca de la noche, tu bosque de melancolías. Tuve la impresión de alcanzar la cima del viento, la risa más cercana al sol. Creí estar cerca del último barco que partía para despedirme de todos tus adioses, de las heridas de tu cuerpo. Pero el ruido atronador de esta ciudad me recordó que solo soy la imagen mutilada de un dios, la silueta maltrecha de un verso que sigue buscando su poema, su respiración más urgente. Nada se mueve. En el aire quedó suspendida la sombra de un pájaro.